Brought to you by HD Studios, keeping your memories in HD quality. I don't know about my challenge. Usimpiwe was my brother, more than my own brother of mine. Usimpiwe ndinomchaza ndingumelotshani. Usimpiwe ndingumuntu othembathekileyo. I think mna yeyona nto isidibase kakhulu le nto because uSimphiwe ebekwazi ukuthi apha kunendlela bandifunela samwe ndizakushiya sabuya ngekhono lakhe leyo ingathi ke eyona nto iqinise i-friendship yam okanye ibandlululo yam uSimphiwe ibibhekise kakhulu kwi-trust yamile ke noSimphiwe uzenzele izinto zininzi usisi wam uzithethile ezinye uLubeni uzithethile ezinye uSimphiwe uqala usintroducile ufamily yakhe yonke almost azingaba seTranskei uLubeni usikhula sonke ngosingalingani sebazi ukuthi sendivukelana naloo nto sendibulele ngoba kulapha ezantsi uSimphiwe maselisiza kwelitsala lesakhono ebenaso uSimphiwe ebengumntu owendayo manesiza kuma manje ngayenza uthando hayi ngaphandle kokuthanda nawethu andimazi uSimphiwe was I think the period like is a Transkei whatever so the period endingayaziyo yakhe so athi hayi angayenza ndiphila ngawedwa nonomashinowedwa so phaa ekhaya ngini ndifune uthando oluzaba phezulu but something xa ungaphandle kwazokulela thina I think zazingekabikho ngoko into zephalisiti ngabebhayo okanye zazifew ndandisuke eRhawutini ndimfondile Simphiwe ndivulale so that umntu ungenile xa epakisha makabone ngabantu uba uyapakisha ayingwalapha ndimbonise le picture yephalisiti hayi uSimphiwe ndasithengele zonke izinto ayenze iphalisiti after that the friendship ngosiyikhula ngumntu enakele oromolayo komnyaka ndikharavani most of the emissions apha yathi ayenziwe mayikhe yenziwe ndasiphihamba asangeselwandle ngoDisemba sawuthengisa noSimphiwe zabona baphambili ndicinge ngokutya xa sifika pelwandle ayibana abantu banexesha lokutya abantu bafune ndosenayo yazi itshintshe ibhizinesi ibhizinesi elaa xesha andikwazi uhlala okokoko apha uye ngutonto belisolo besindizo wasoneka nayo xa ingekho imali soko-300 nto elwandle mosubhizi wami i-15 minutes endihleliyo iya imali ka-500 Simphiwe kwenzeka ntoni athi hayi nguwe ulilakhe because abantu bazi so inoba nguwe ulilakhe yayazi bayedikwa but ke andinandlela yokuthi bastopa hayi sihlale sendezwela noba kuDisemba ushushu and I had visitors kugcwele endlini
it's an extra house of some sort. Usimpiwe ke ebedimana yonke into elapha kum ebesekhulile kwaZulu engasafuna ukusebenza kulo instructor bawudicele umuntu enze into pha kum uSimpiwe uzawuza azosupervise uzamxelela kwenzeka ntoni and xa kufuneke kukhutshwe imali kufuneke ayazi uba izawuba imali and asikele imali iqale Simpiwe okayingozi lenzayo athi usenam ndizawuqala sisibulela ke ngokuthetha i-airtime uzawuza usithi unefowuni shem eva inefowuni ayina-airtime kandifonisa kandifuna ukufanele usisibulelo in afowuni uzawufuna i-airtime kandifonise ndifuna ufonela umanzi ufune i-airtime izawubalintshile le-airtime ithina le nto yakwaSimpiwe ngale-airtime afune ndinayo kaloku so zange bandishokile umuntu ofuna i-airtime akudika afune i-airtime Simpiwe uSimpiwe njani lesonwabisi wonke umuntu esiyakuthi nezizitha zam lesolo nezizitha zomablofane kungantoni lezimazi uSimpiwe but ke zimazi umqhela kwazo ekile ziqhela neke zihamba ikhona into engayikelwa ziyayazi bana ngokuthetha ndichaza ongakuqondiyo uzovela ndamanje uSimpiwe ngumuntu obathande kakhulu abantu uthande yakhe kakhulu ubathandile abantu baseyonke uSimpiwe njengoba besenziwa imisebenzi kowabo bandihamza ndikhulele and ukuthi nekusho uzangitshela funeke enzile and bandile uzawungenza imali yakhe funeka ndifake ngesandla funeke ucace uba ndihoyile noba besendifike late funeke ndihoyikile 2 weeks okanye ne-week before asweleke uSimpiwe umsebenzi leyo bamthombile ndinqandinalaba kuqala ndipha ukuze mbalexesha lokuqala athi nguthiwa I think it was about 1:30 ndiyabanyamezela and so sevenza 2:30 because ngalo mhlawumbi kuzakhe ndibale abantu ekhaya kuqala wathi abenendihoyikile iibhanka zam ziphanga iibhanka zam ziphanga endihoyikile mna bendizawusebathethi ukuthi hayi andizange ndamtheli iibhanka zam uzekelandaleyo kwakumsebenzi kwajona kwa-48 eyo kwabatyeki ayishem ebeyithanda ke into esithoza uSimpiwe enuzenzile and he was so proud ebenxibile egadlele and awunazumdelele ke enxile ezanto zakhe ungenazo awukwazi ndifike phaya namaxesha kuSimpiwe uqonda ngathi sensitive yonqena uthetha mhlawumbi ukukhulekisa okwendoda ekukhulekisayo ndifike phaya qoba unxelezayo into yoba ndingathethi uzandidelela kuSimpiwe because andazi ayahlala unxile najasi yakhe athi awunangahoyika lokuhoyikile eyokwekele ndiyivinayo ndibonose ngenxa yakhe ebebathanda abantu baseyokwe eyokokho amaqumbu qala phezulu kwiqumbu yaphaka swings iqala phaka 50 abangakuwabo ke ihlale ngokuxesha phaka swings ngenye ixesha ihlala pakusayini ngenye ixesha ihlala amankomo bekhona equmbu lapha emidini yowekazi shemwena zikhanyile namhlanje ubekhoyo bekhona equmbu engaphezane banedubula uziphethe zonke ezaqhubisa uSimpiwe maphindeselwayo akahlali uzawusela kuzo zonke funeke axela ndiyeza uyazapleilandelayo uzawukhulisa ulunga kuzo zonke Simpiwe kutheni ngathi nguwe obangayinamukongaba athi akalungi yonke lento funeka iqitekumu uSimpiwe ngumuntu onomleleke kakhulu usithandile ubathanda abantu baseko uthanda ifemeli yakhe kakhulu abefemelini yakhe ke lokuxoza xa sijonga thina awusengathi ngumuntu omdelelayo kubekho uManzandonga ingathiwa nje kodwa kuphathiswa akuphathiswa andinanto bebuyiwa ke nemhloniphe kakhulu kodwa ke uzawufumana lo call athi eyi zawuvaleleka ukuthi lozangela kodwa ke masizile kukho ke uSisilindele
ndiyacela ngokungayithethi le hayi mandithena ngikusinto olunye intenzekayo uzawuthi andithi silinde ngabosa ubhosi ndiyayazi uzawuthi andimazi ke nokuzofika zozethi umamama akayazi ukuhlala njani uzawufika shishe yonke into yakapha ndithandile le nto yenzayo yakhe ngapho uke ngapho ufunuma usinto kubabonayo athi hayi mana andinibhosi ngukapha cela ifamily yakhe sikhuleni sonke simpiwe we are so hurt. I was so last Tuesday uva kwami lento ngixolisi I couldn't understand bakubhekisa komusimpe because uthele emuva shinje usimpiwe uthele usimpiwe wabe emuva ndayisendihambile hayi mandikakhe nokukhomba usimpiwe naziyo ngulo afika kanje usimpiwe sesishini yashintsha ngenyama yonke iprogram elinayo that day kangengenzi so imhlawumbe kabuhlungu yokushiya usimpiwe ba indaba yakhe izawuthatha ayiwanda ngoku izawubani isitareni saseyonke enkosi yabulela ngoku sakucula khona ingoma sizobisa isitethi salapha enkonzweni sive uba kutheni silapha namhlanje watukuze sisaziswa enkonzweni ngabazali bethu tata igosa nakatata kamxolisi asibela kwakwigeti sithanda ufuqa singene phaya ngokuba umuntu wayesemkhulu noba uSmia wayeningi kakhulu yena futhi kanti ngoba nathi ngelaa xesha sathi sawukhula njengomntana wonke sakasalishiya ifefe kathi nditsho unakala sonke sidibelekele ndaba ngoku silapha namhlanje not because uSmia nayelilungu bengekabuyeli enkonzweni silapha thina because if umxolisi uqala kumxolisi nomkakhe usisi bonke bakhonza apha unkosikazi usisindelwa kwalapha umxolisi unkosikazi yakhe nabo balapha bakhonza apha njengefamily ikhonza apha xa uyamngcwabela ubhutiza lo yabona apha zonke zifestile ezibezobhukile zitshintshwe ubhutiza neziyam ngabantwana ngezintwana zikamugayi ukula ntaka zintle zamhlala phaa ezintwana zigayi phandle ngoba nenye yakhona impindi yophuka bese sizawubiza yena bakhona zitshintshela festile bonke abafundisi abaza apha uyabazi udathi umongameli mfuna nimehlala nemishini eyabhora kanjani khani kumele nihambe nemhlala nemishini laa nto inayo igrain ingcayi umchetho zonke ezo zinto
i-physical contribution yakhe apha. Now, iyasibona masebeni asifaka phaya ngoba bengelelungu eliseleyo kodwa ngenxa ye-contribution yakhe yenzileyo. Nzakeni umfundisi oyena mntu behlangana naye kakhulu amazekela ngaphezulu kwam ngoba bekwakhona distance phakathi kweswabini ndake ndeza ndake ndakhonza nabazakhela ndaphinde ndibuyela kodwa ndasahamba. So oyena mntu amazi kakhulu ke ebendilishana kunye naye umongameli wethu umongameli uJafta. Zake niphe nje umzuzu wakhe njengefundisi. Kalibize nje inkosi. Ndifika apha ngo-2018 ndisuka eBrakpan eRhawutini inkonzo ithumela apha eBhayi. 27 of January 2018 ndinonqophiso apha eSibiti. Ndiqhekezele ke apha emishini on a Sunday. Usibira wakhe ungalifika nabhaka kule ndawo yama uzawufumana. Kufika kwam apha bawudlamini ndifika kunomsebenzi wemitye likatata uCharles Bar elizawuthi fika kwam apha eSibiti. 2 weeks ndiseSibiti ndifika kukhona umsebenzi unjalo. Ndifika apha bawufutha bayayazi abantu balapho. Akho mntu ke namhloniphe kakhulu uba lemoyika kakhulu usibere ngathi uGoodmans. Xa ndifuna ukusibere izinto ecala ndizandithuma uGoodmans amfowunele uzawufika ngoku. Esinento esidibana ngazo ngosibabini alathi ezinye yabona usisi wamxolela usisi lethu ungamxolela omnye esibili
Beza bayifika lapha bendidla umqhuba kakhulu kwelaa gama lakhe uZilophe. Ngawutsho afika legeyithini abesidubini ungushoti andawuthi nje Uzilophe adise. Sihleli naye akukho mini uMuspiro engazi ngayo apha emishini. Ndidla ngokuthi ukholo olungenayo imisebenzi ayilungi ukholo. You can go to church every Sunday, but if ukholo lwakho alunayo imisebenzi awuyonto. God is love. Ungayixawe naphi na uba unalo uthando awunayo nje. Singabantu sikhonza ngendlela ezahlukeneyo because ithi iBhayibhile kukho inkonzo zasesihlangalaleni, kukho inkonzo zasekhusini. Akho nto esikhathele njengosikotasipira ndivulelwa ngunkosikazi apha ngo-2019 angabikho. Every Monday uSpira ngezofika apha azobuza kunjani umama. Khona besihloniphe ngayo ke ngathi ngithathe umfundisi udade. Ngoba mdala udade. Unjani mama? Yeah, right. Okay. Every time. Okugqibela kuthi abantu lawo ufika kwama the first pastoral visit endayenzayo apha eseketheni. Ndangenza noSpira. The first pastoral visit. Ifika beseketheni ngihamba noSpira. But iproblem yakhe ngoku-1 njengoba sihamba sobabili uzandikhombisa athi phaa kukhonzwe ijoki phaa but akazungena yena ubaba ubamibonile and noma ndihleli ixesha elingakanani bawuzandinda ndide ndiphume phaa asiphuma siphinde sihambe athi naphaa kwakukhonzwe ijoki awuyongena phaa andimbuze Spira mthe sikandini sobabili mthe ndiyeka ndingengena andiyabona ke uba ubonisa imizi yaseBhunga kazonguzisa unogqita lapha netshomi zakapha ndiyaziyo apha ndazala khulu apha andinaphinda ndoje because kunabantu andintrodyuse kubo endingabaziyo mna ndinwase ndizihambela apha ukuthi ndizomntu esithi molo umfundisi uSpira okay. Kunabantu bamane sibaye babuza apha the last time ndidibana naye apha ukhona ibhuti ebedlula apha sibe apha siyancokola athi kum ye mfundisi hayi umntana walitsawo eGqithani cha afuna uhamba tsawo bambuze uba wena athi no abantu ba-expecte intoba ndizokhonza mna Sunday but mna ndifuna ukhonza Sunday ndifuna ukhonza during the week xa ndikho abanye abantu njengabona besiza Sunday mna ndibhizi Sunday ndizawuza during the week xa bengekhoyo. Last time okokugqibela kwakugosa uSpira ubhubha ngoku sile project elesinayo ebesizawuyenza sobabili yokufaka ibhaka kwelaa cala lasecaweni ezandiwedeka phaa sihlale sobabili siwede kulobe ndisokolisa ngayo uba ndinokufuna irodi phaa funandibe nayo 20 rand AA or kanti xa ifika phaa funandibe nayo 20 rand AA ibuze yintoni eyiyo athi ayeno walayifiyazi yaziweyo esozuyazi so sikubhubha ke ngokuSpira sinabo-program esizawuyenza esithi mandimfunele ndiba ndinomfunela nje intsimbi zokwenza laa nto elacala uzandiweleda kuba uzaziweleda xa uthi bazifuna bucapha uxolani lorhamba thuthuzelekani akuhlanga ngokuhlanga umkeni uyaSpira myengena yokuphumla myengena yokuphumla akhona inhlukumeza ke njengabantwana babefundisi kodwa ke mandiye it's a topic for another day ngoba nami ngumntana umfundisi. So the trials, tribulations, challenges abantwana babefundisi I know them very well. Zezinye zesibangela into yoba sihambele kude kunzulu.
but as a sort of Ngiyabulisela apha endlini yase-Methodist Church esikhulele kuyo kuthiwa kokwaDolphi. Ulula owami umsebenzi ukufunda nje ii-messages kodwa kuthiwe we must keep them at a minimum, sifunde nje ezimbalwa ezibaluleke kakhulu. So endizawuqala ngayo uba nje novuleka i-message evela kubatshana. Batshana ke umntu asibona ubathandile kakhulu.
imessage ifundeka ngolu hlobo. If there's anyone that wore their heart on their sleeve, if there's anyone that loved so large, if there's anyone that was unapologetically himself, it was always you. Dasibira, thank you for your affirmation. Usithandile wathi sinabantwana bakho. Siyabulela kakhulu nalendlela ubusoloko uthetha nayo ngathi uthi ndiyanithanda abantwana bakho. Kwaye uyokwe ukokwenu ningabalapha. Ngalendlela osithande ngayo Dasibira, siyambulela uThixo ngawe. Sithi kuwe sesawudibana nawe emaphupheni. Sikushiya nevesi e-1 Corinthians verse 41. Leyo reminds us that the sun has one kind of glory, while the moon and the stars each have another kind, and even the stars differ from each other in their glory. May you be raised in your unique glory, Ogasha. Be raised in perfect peace and strength, Tata Elisha. Leyo ikivela kuthi batshana and we love you deeply. Ndizawufunda ezimbalwa and nomandile aqhubekeke neyokugqibela. Elandela ivela kukonke unyana kaSimphiwe. Onke uye wathi akangomzukwazi ukubhala kanye ngendlela inhliziyo yakhe buhlungu ngayo, kodwa ufuna ukuthi kuyise. Sikhala nje thina odaka bayabhiyoza bamkela unyana wabo usibulisele. Enkosi. Nawe ndizibulisele ngumzukulwana ndingumtshana ke apha uDasibira ndibuye nomnyaka yiyo yonke. Sakugqibezela ndohlobo ke ndithunywe ngalapha ekhayeni. Lena isuka kwintlekele. Dasibira wethu, Damncu wethu, Sibali wethu, full of love, everlasting love, unwavering love, rest well, Kokash. And then from Itundube family, Dasibira, mhlawumbe njena ubekwa nguThixo. Sikuthandile kakhulu. Sakuhlala sikuthanda. Rest well, Tata. Ukugqibelisa ke ngomyalezo osuka ekhayeni. Simphiwe nika Tata nomama wethu. Usithandile singabantu kwethu, singabakwethu, nabasakwethu. Kwaye nathi sikuthandile. Buyinto yonke kuthi. Kwaye uhambo lwakho lusothusile kuba besingalulindelanga. Kodwa ke kunjalo. Sithi hamba kakuhle Gqaka, Kogasha, Madluba, Nzwanenkulu, Lubhelu, Manzandoka. Wamkelwe zizikhakamela zoGqaka nezamazana. Hamba kakuhle Kogasha, siyakukhulula.
saphele babakhona befundisela abakhoyo ukuba lapha ayekho namhlanje sesivile vile ukhona umfundisikazi Mtafane uHoxa khona umfundisi okhoyo ukuJobanzana akanyulanga ukuthi ukhona nabantu kuphela usibheke ukubona abantu bakazindiyeni umuntu wabantu manibabulele unesizathu sokuba khona abanye bazokufunga ifamily sinezihlobo abanye basuke emisebenzini bathatha leyo xeshana ukuthi babe nayo namhlanje imini yosebenza namhlanje abantu bangabezibalaba benathi ngenza-ke ilizwi lokuphela lepolitiki kaningi ilizwi lokuphela umninawa ebesimpiwe Siphiwe lo uSiphiwe sesivile izithithi anizibulele izithithi thithile andele kuSiphiwe bandibula izithithi ngokuthetha uSiphiwe bulele izithithi sefamily chaza sesikuhlala uchaza zonke lewe uSiphiwe ebezizwe bayibeke yonke nokuphila silahlekelwe uswela Siphiwe manje unokuqala oyeka bonke ukuya ngelixesha uSiphiwe kodwa ndikunesiphinji ndandisithatha lofini ndaya-ke usisisoyiba nomanzisoyika naye ngambona-ke nashobanoni sekunjalo uSiphiwe selebeyithe kakhulu bendizazi izinto zabedishana nendlela ayiyo kodwa mhlawumbe siyavana nomshawo abanye banomshado basekusweni ake uSiphiwe umuntu ozimshado uyakwazi unayo uyachaza umuntu lokuqala uzikolekishi unayo uzikolekishi uyathanda ukuphila into mhlawumbe sesiceba akazoyenza uSiphiwe bayiyokwe ndivutshingisela groups besiseNew York so ndiyavela baseNew York nakejaselalini ngendawo yakhe ilali ngekalela uSiphiwe ilali Siphiwe nayalaithini aqale belalini afike uSiphiwe bemsulwa abevuka abanye abantu nenkosi yabo nabanye balapha nalubabenzi sebambe uSiphiwe bangabuyavuka nabo babekanela sikudala ekaleni vuka mhlawumbe umisho abengubenjani isikushani ngulelwa uzaba pandemic zinikwe iminingi extended pandemic ubufutshane baseshini so ngalokho ngisho uSiphiwe into ezihalelayo koyento ethi bengidayalela nayiposta ithi what is in your power to do if in your power not to do ngimenza ukuba uSiphiwe dlamini into bekufaya kuyenza I wish beyazi ba nayo phakathi ungayenzi kuyumva kulento zamuzo if maybe idanda mhlawumbe bake masidu mina wakhaba ufike abe nawo lo mandla that power not to do lento inoba ibe yilonto mhlawumbe sikwazi mhlawumbe uthandi ba beyile imisayo even that power not to do for ilife na ifansa boxing match abantu boxing match box njenga ngena eringini uyazi nasi lefathi banobani lefathi yohamba ke ikhona kaziadvisor zakho ithi so as family siyenzile lana sikule kona ithi mhlawumbe kungenzeki because uyabethwa mhlawumbe xa kwabayo uyanoba uyawa
But they take any book for the communities and for the people. Pretty bad, Now, Papa would find Papa. She looked down the road, find the penny, find the man, and they will see you again. It's very corded, the man that's at of Africa. But the Chico, if you change the overlay, there's nothing in because the fight. What else? Yeah, I don't know. It's always in England, but it's to no one. So la Roma has been the Bullet and Zawa, the one who's sensitive, but it couldn't be a religion. So Sabula, who are catching a Wall Street, from the last Roma, Civil Star, and new Sabula and Wars. Madame, you couldn't get a loan against the Novus, one and a half, one, Sabula, Puma, the Zen. Act of giving is a good idea. My day in the cell. Yes, I will have Così da tutto si sa che la cosa si deve conoscere cosa dice o cose altre quello che si è che si dice casi a mai si fa ma di deve conoscere di tutto la ma di une de bu ba mu ngami di une de au gabala pa ma che la profundo banda magari che ha pure uomo da no mama pure come gamera ma un giapano ma un cosa ma di una dice la mama ko pure da no che le peli ya pata baba mama baba di colore così ma benani o pare benedicente da pula capu in suma ye da ai do ba ko ndo do ba ko yimo ndo da ko mana li bilu ko ba ta ku me tawi u be ko ele foi de ba wo tu fe go tu ga a tu ne ula na wa ku ma su me le ngoma na ga ben li kulinye amathele akanako akwaba sendiphuma nangenhliziyo yami kwahlukana nayo inkohlakalo yakho isuke nje kuye ongumsindisi wami ithi bezokugcilela akwaba ndinamandla avele enkosini ndikwale okomhlaba kathi kumale betanumfundisi ndikwale okomhlaba ndibheke ezulwini ndivuselele uthixo iphume ebukini
mali yombanjiri Joani ikakubo zeshumi linanye kulevheki yamakumi maviri anesibhozo waza echilo wemka waya wapinda kuMariya usakwabo ngasese wathi umfundisi ukho uyakuyila ilitulo 195 nesiwela ngumhlobo wenyefulo ndiza kuwe undimele inendilenkezi
inyanga ekutiwa izinto abanye abantu abangaziyo phakathi enyangeni inyanga yemibili kulamakwekwe kodwa xa sikhaba usimpiwe wakuthi ntombi umfundisi ukho uyaphinda kwamlonwabo uza kukulo kule nyanga umfundisi ukho uyaphinda ngelitwa-ke nathi nenqwalo seyifikile nathi nenqwalo seyifikile oyeka okobana ndizokutshumayela ezothetha ngeqango kokula abantu ababizwa ngumfundisi ngokule abafundisi emyezweni edeni kunomfundisi omkhulu kanti-ke emyezweni wafika umnkenkile kwindawo ebekwe kuyo ngumfundisi omkhulu kufika umfundisi omncinci wakuthiyona ubazenik umama uEfa wakutezesike kezesike ngoba kufika umfundisi wesibili unomfundisi wesibili obangela into yokoba kusithuwalale kule ndawo ngoba umfundisi ukho uyaphinda khangela walindlela lo mfundisi okubizayo kwaba befundisi masambenzeni mangobeni sobekele ndoda sobekele thumu likamalihambe sobekele thumu likalubani kodwa mandifuna wonke umntwana andibhekisi kulesomela kwabhalaza wonke umntwana makazi okokuba kumabefundisa ababini ukumfundisi woqolo ukumfundisi wathuku okanye unomfundisi wokomona okanye unomfundisi wangathandintwa ike nentolungileyo ngoba umfundisi ongalunganga umfundisi ukho uyaphinda apha ngoDisemba xa siza kutya zonke izinto sizawuzitya kodwa sazi okokuba umfundisi ukho uyaphinda eGetsemane befika umfundisi omkhulu ithi iBhayibhile wathandaza kwaze kwathi ukutya kwakhe kwangathi ligamagazi weka wathi umfundisi omkhulu wabhekisa kumfundisi inqontsonso yabo bonke wathi bawomeyidlule nendlela ingeli kokwakuthanda ibe kokwakho ngoba umfundisi wesibili ebenika kuya esithi ndawina ngoba unikezele phezu kwentaba wafanele esithi ugqityiwe wokunangona phakade amen makuthandaza umfundisi wami egameni loyiselo nyana lomoya ngcwele amen siyabulela ngaleli nkonzo uThixo leyo siyazibulela indumiso ithandazo intshumayelo ezumileyo phezu kwethu okwaba Thixo uzifumana indawo eluyiseleleyo ezizweni zethu kuzo ngazo sivele siziqame ezifaneleyo ngoquko yisenyana nomoya ongcwele hlala ibonga lizuliswa ngokude naphakade amen. So, understanding okokuqala into okuya mfundisi wakusampilele kuphela ngokale koThixo
ekuqaleni nasekugcineni Nkosi. Nkosi mayiphakamise usobayini ikhanyisele. Nkosi mayiphakamise ingalo zayo ukuxola. Insikelo kaThixo yise, Thixo nyana, Thixo moya ngcwele ihlale kuni nonke ngoku nangona phakade. Amen. Amen.
Brought to you by HD Studios, keeping your memories in HD quality.